الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда гьал къуябаз бихьулелдасан ккола, интернеталде жанире балараб заманаялъ кинаб хӀал жакъа бусурбабазул бугеб абун, нилъедаго жанибги ва нилъедаса тӀибехунги. Жакъа нилъеда гьоркьоб бугеб бичӀчӀунгутӀиялъухъ балагьараб заманаялъ ва нилъеца нилъеда тӀаде рачӀулел балагьал жиндир бакӀалдасан ричӀчӀизе тӀалабги гьаричӀеб заманаялъ, нилъеда бихьулеб буго къуйдаса къуйде нилъ питнаялде ун гурого лъикӀалде улев гьечӀеблъи. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда бусурбанчиясе Муслимица бицулеб хӀадисалда рекъун, цо черхалъул мисалалда рукӀи, цо лага унтанани гьелъ гьеб черхалъе, жиндие рес кьолареб, жинца къасе кьижун рахӀат бусизеги, гьединанго гьеб черхалъе жинца рахӀат хвезабун, гьединанго гьелъул къаркъалаялъул хиси ккезабун, инсан унтизавиялдеги жив вачулевлъун букӀи. Гьединанго батӀалъи гьечӀо жакъа гьаб дуниялалъул рагӀалда вугев бусурбанчиясда, доб дуниялалъул рагӀалда вугев бусурбанчи вихьулев заманиялъ къварилъуда, захӀмалъуда, гьелъ ракӀ унтизабуларев чи бусурбанчиги кколаро. Амма нилъеда лъазе ккола, ракӀ унтунин абун, захӀмалъиялде ккунин абун, цо тӀаде бачӀараб балагь букьухъе жиб тӀаса инабулареблъи, яги букьухъе гьеб балагь жиб бичулареблъи. Гьеб балагь тӀаса инабулебги, гьеб балагь бичулебги къагӀида букӀи, нилъ бусурбаби рукӀи халабун, исламияб диналъ бихьизабураб куцалъ. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис ккола, жибго хӀадис загӀипияб бугониги, магӀна сахӀихӀияб бугеб, бусурбабазул ургъел гьечӀев чи гьездасан кколарин жив абураб. Жакъасеб къуялъ нилъер бусурбабазул бугеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьараб заманаялъ, нижеда жакъа нилъедаги ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ТӀаифалде ун хадуб, ТӀаифалъул гӀадамаз тӀаде гамачӀ бан хадуб жинца гьабураб дугӀаялдаги гьоркьоб кӀудиябго батӀалъи батулеб гьечӀо. Гьеб щибин абунани, гьеб ккола аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб дугӀа: «اللهم إليك أشكو ضعف قوتي», БетӀаллагь, жинца дуде зигара гьабулеб бугила жиндир къуваталъул загӀиплъи, «وقلة حيلتي», гьединанго жиндир хӀалкӀвеялъул дагьлъиялъулги зигара гьабулеб бугила. «وهواني على الناس», гьединго жив гӀадамазда цеве гӀодовегӀанлъиялъулгийила, «يا أرحم الراحمين», я гурхӀулезул гурхӀулев абун. Хадуб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб ккола: «أنت رب المستضعفين», мун вугила загӀипал гӀадамазул БетӀергьан, «وأنت ربي», мун вугила дир БетӀергьан, «إلى من تكلني», лъиде дуца дун тӀамун тун вугев, «إلى بعيد يتهجمني», жиндаса рикӀкӀадасдейищила жиндихъ хъачӀго балагьулев, «أم إلى عدو ملكته أمري», яги жиндир тушманасдейищила дуца жиндир амру-иш тӀамун тун бугеб. Хадуб хъвадулеб буго нилъее къваригӀараб: «إن لم يكن بك غضب», дурила ццин бахъийила жинда батичӀунанила, «فلا أبالي», жинца гьелъул кӀвар гьабуларин абун. ولكن عافيتك أوسع لي, киниги дур цинги тӀаса лъугьи, мун гурхӀи, гьеб бугила жиндие гӀатӀилъун кколебин абун. Нилъ балагьизе ккола, вацал, букьараб балагьалъукье нилъ ккараб заманаялъ, Палестина букӀа гьеб, Дагъистан букӀа гьеб, букьараб букӀа гьеб. Гьеб балагь нилъеда лъала тӀоцебесеб иргаялда кинабго Аллагьасдасан жиб букӀин. Гьеб балагь бахъуларо я жугьутӀаздасан, я насранияздасан, я мажусияздасан, я цогидаздасан, гьеб кинабниги балагьал, гьединанго балагь гуребги, кинабго жиб букӀула Аллагьас жиб биччалеб жиндир лагъзадерида тӀаде. Букьараб балагь тӀаде бачӀараб заманаялъ нилъ лъугьине бегьуларо, нилъеца дуре-гьанир руссун гьеб балагьулевлъун, нилъ лъугьине ккола, нилъелъго гьеб балагьулевлъун, щиб сабаблъун ккараб гьеб балагь нилъеда тӀаде бачӀиялъейин абун. Ниж Хъвартихьунив цӀалулев заманаялъ гьенив вукӀана цинги МухӀаммад Халил абун чи, гьес нижеда абуна, ХӀажиявила, дир вас, гьеб букӀана 90-абилеб сон. Жив мутагӀиллъун цо росулъ вугев заманаялъ жиндир накалдаса тӀажу багьун букӀанила, гьеб росу букӀанила ЦӀуку тӀехьалъул росу, гьеб росдаца жиндие цо кӀиго килищ гӀадинасеб цӀуку кьечӀила накалда букъизе мутагӀалимас. Дуда ккогейила, дир вас, доб 17-абилеб соналъ бачӀараб балагь гӀадада бачӀарабин абун. Нужеца хал гьабе, нилъ гьаб хӀалалъ руго гьанже. Жигьад бугищ, гьечӀищ, гьаб, доб, гъоб, гьаб куцалъ буго молодёжалъ. Нужеца хал гьабе, жакъа къуялъ нилъеда гьоркьор ругел мункаратазул нилъее ургъел бугебищ? Жакъа къуялъ нилъеда гьоркьор чанги мунагьал руго, гьеб цо мунагь гӀолеб Аллагьас дуниялго гьалаг гьабиялъ. Нужеца хал гьабе, гьабсагӀат Египет буго. Египет ккола ЖамигӀатул Азгьар жаниб бугеб бакӀ. ГӀемерал гӀалимзаби жанир ругеб бакӀ, исламалъул тарихалда цо бакӀ кколеб бакӀ. Гьеб бакӀалда лъагӀалие хӀалтӀизабулеб буго, ай 17 миллиард хъалияде Египеталъ. 17 миллиард жуней, гьеб ккола египетский, интернеталде балагьани нужеда гьеб батула, гьеб ккола нилъер российский гӀарац халабун 52 миллиард гӀадинасеб жо. Нужеца хал гьабе, жакъа нилъее гьелъул ургъел бугебищ? ГьечӀеблъидалха. Жакъа къуялъ, хӀакъикъаталда, хал гьабе, гьелъул нилъее ургъел гьечӀо, нилъ цоги бакӀалда хъирщадейилан руго. Нилъеца щай хал гьабулареб, гьаб кинабниги Аллагьасул къудраталъухъ букӀин хал гьабун, Аллагьасе бокьун гуронани жо лъугьи-лъугьунгутӀи хал гьабун, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абулеб рагӀи дагьабгӀаги нилъеда бичӀчӀулеб бугонани, нилъ лъугьинарищ хӀакъикъаталда доб балагь бачӀулеб бакӀалдехун нилъеца связь гьабизе, Аллагьасдеги гьардезе, БетӀергьан Аллагь, нижедаса гьаб борхейин абун? Гьединанго Турциялъ 10 соналда жаниб хвезабураб гӀарац хъалияде данде банани хъвалеб ккола, 10 ядерный объект гьабизеги кӀолаанила, яги 11 Ататюркил цӀаруда бугеб гӀадинасеб кӀудияб плотинаги базе кӀолаанин абун. Гьединанго Сириялъ хвезабулеб ккола жиб-жиб лъагӀалица 600 миллион доллар хъалияде. Неца абулеб гьечӀо анашаяги гьеце цогидабги. Гьанже нилъ рилълъина исламалъул тарихалде. Исламалъул тарихалда авалалда Бадруялда бусурбаби дагьал рукӀиналдалъун кин бергьарал? Малаикзаби кин рещтӀарал? Жал Аллагьасда цере жодода загӀипаллъун рихьиялъ, хӀакъикъияб жодоца иман тасдикъ гьабиялъ, Аллагьас асхӀабзабазе малаикзаби рещтӀана. УхӀудалъул къуялъ дов асхӀабзаби рукӀана. ГӀададги рикӀкӀинги цӀикӀкӀунги букӀана. УхӀудалъул къуялъ нилъеда бихьана лъугьараб жо сунде гӀоло? КӀиго жоялъе гӀоло. Цо мегӀералда тӀад тарал чӀуречӀулел руматал рещтӀугейин абидал гӀуду рещтӀидал, хӀакъикъаталда жалги рещтӀарал гьанже рагъги лъугӀана, гьанже тӀукӀалъ рагъги букӀизе гьечӀо абун жодор ижтигьадалдалъун, пикруялдалъун. Гьединанго доб бакӀарулеб гъаниматги бихьун гьеб кӀиго жуялъ байбихьана рагъ кӀалагьуркье буссизабиз, гьуркьув аварагги вукӀун вугев хӀалалъ. Нилъеда бихьана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цабеки ругъунлъе ва гьединанго лъикӀалщинал асхӀабзаби хве. ХӀакъикъаталда гьеб ккула кӀиго жо жакъа нилъ ругеб заман хал гьабун, жуго гуреблъун рикӀкӀизе бегьулеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀунайналъул къуялъ 10000 гӀадинасел чи улаго, жакъа ниж гӀадинасел чи гьечӀо неца бихьила гьабулеб жо абун ккараб цо чӀухӀиялъ, гьавазиназ жодое засадаги гьабун, рахчунги чӀун, сверухъ кквезеги ккун тӀаде кӀанцӀидал риххун арал асхӀабзаби. Хадуб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀаббасиде абидал, дуца ахӀела, ле, асхӀабзаби, нуж доб СулхӀул ХӀудайбияталда рукӀарал, БайгӀату Ридваналда рукӀарал абун, дов ГӀаббас вукӀанила гьаракь гьабун бацӀил ццин кьвагьизабулев чи, ГӀаббас радияллагьу гӀангьу, дос ахӀидал эбелалда сверухъ тӀанчӀи гӀадин ракӀаранила асхӀаб, цо ккараб жуялдалъун. Гьединанго нилъеда бихьула Гъазватул Хандакъ. Гъазватул Хандакъалъул къуялъ 10 къуялда жаниб асхӀабзабаз бухъана окоп, 5 метраги хадуб халалъи бугеб, 4 метраги хадуб гӀеблъи бугеб, 3 метраги хадуб гъварилъи бугеб, лъабго къуялъ кваначӀел асхӀабзабаз. Лъабго къуялъ кваначӀел асхӀабзабаз Жабирица бицухъе, живго авараги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ЦӀикӀкӀараб къуват ккун вачӀарав Абу Суфьян сунца къунавурав? Ракетабазищ, гӀарадабазищ, танкабазищ, яги ферсазул домахъа рукӀарал гӀадинасеб пилазищ? КӀиго жуялдалъун. КӀиго жуялдалъун. Гьеб щиб кӀиго жух? Цо жо, гьев ккула ягьудияв жив исламги босун вачӀарав балъго, НугӀайм бни МасгӀуд, ягьудияв, исламги босун вачӀарав. Гъос аварагасда абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ягьудиязда лъаларила жинца ислам босун букӀи, дуца букьараб жо жинда тӀадкъайин абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосда цо чияс щибила гьабулеб, аль-хӀарбу хидагӀ, рагъ бугила гукки, дуца дурго иш хӀалтӀизабейин абун. Ас щиб абулеб? Ав ула ягьудияздехун. Ягьудияздехун ас абула, ле, гӀабдалзабийила дол къурайшал баккаялде улила, метерсейса нуж гьав МухӀаммадгун хутӀулила, гьас нуж туларила. Нуца абейла дол къурайшазда нужер чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамазул 70 гӀадинасев чи рагъ кӀенлъутичӀого рукӀиз. Хадув гъов ягьудияв ула къурайшазухъе. Дозда абула, нужеда жугьутӀал лъаларищила макру-хӀила бугел чи рукӀи. Нуца гъоздасан 70 гӀадинасев чи рагьнуде усейин абун цоцалъ тӀамула. Гьеб цо. КӀиабилебги, гьаб окопалда гьуркьуб 4-5 метраги доба рахъалда Аллагьас гьури бахъизабула, чӀегӀерлъизеги гьабун, хьагал кӀалагъоркье чӀвазарун, гьурудалъун хӀинкъизеги гьарула дохъ. Гьеб кинабго асхӀабзабазул ихласалъе гӀоло. 10 къуялда жаниб бухъараб ихлас, жанисан рахъарал ягьудиял аварагасда данде къватӀисан рачӀулел ахӀзабал, цинги цӀикӀкӀараб аскар, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, СагӀд бни МугӀазидаги, радияллагьу гӀангьу, ГӀубадат бни Самитги ахӀун, авсазул, хазражазул бутӀрул дандбала, жинда рекӀеде ккун бугила гъол ГъатӀафаналъул ягьудиязе Мадинаялъул чамасдакил цо доля кьезе, гъол руцӀцӀун чӀезе, нилъила тӀасанги жанисанги питнаялде ккун рукӀиналъ. Гъоз абула гъосда Бичасул аварагила гьеб духъе рещтӀараб вахӀюйищила. ВахӀюялде жо абизе бегьилищха? Яги дуца нижер ракӀ лъикӀ абун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдаса вачӀарав вукӀин халабун, жодор ракӀ лъикӀлъиялъе бицулеб жойищилан. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ракӀ лъикӀлъиялъе бицулеб жо бугилан. Цинги абула гъос, жодоца гьезие гьеб исламалда гьечӀеб маха кьечӀила, исламалда ругеб мах кин кьулеб аб, жодоца гьезие хвалчен гуни кьуларин аб. Гьеб ихлас букӀана гъозул. Жакъа нилъер гъоб ихлас киб бугеб? Жакъа дуца халабе, жалго Палестиналъул гӀадамал рикьун руго лъабиде, ункъиде, щуйде. Гьаниб буго ХӀамасин абун, дубехун буго ФатхӀин абун, гьанибехун буго жигьадин абун, дубехун буго цогидаб абун, цин жалго чи цулъизе ккеларищ, бицӀул бугури? Цулъизе ккеларищ? «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Аллагьас нилъеда абулев гьедина, нуж рикь-рикьани, нужер къуват хвезе бугин аб. Цин жалго цулъизе ккеларищ, вацал? Гьединго исламияб дин кквезе ккеларищ, Аллагьасул рахъалдаса нилъее насруги квербакъиги букӀизе? Квербакъиги букӀизе. Гьеб буго цоги нилъеда лъазе кколеб жо. Ва нилъеда лъазе ккола Аллагьас Къуръаналда рехсулеб бугеб сурату Анфалалъул 51-абилеб аят: «ذلك بما قدمت أيديكم», гьеб гӀазаб Аллагь чӀамизабулеб гьеб бугила нужерго гӀамал, нуецаго гьабураб, «وأن الله ليس بظلام للعبيد». Аллагь гьечӀила жинца лагъзадерида зулму гьабулев. Гъоб балагь, вацал, рагъудалъун букӀизе бегьула. Гъоб балагь, вацал, коронавирусалдалъун букӀизе бегьула. Гъоб балагь, вацал, цоги-цоги батӀа-батӀиял квешалабазлъун букӀизе бегьула. Балагьазул батӀа-батӀиял анвагӀал тайпаби рукӀула, школалда экзаменазул батӀа-батӀиял цинги предметал рукӀулел киниг. Гьанже нилъеца щибха гьабилеб? Гьеб Аллагьас нилъеда малъулеб буго щиб гьабилеб абухъ. Суратул АнгӀамалъул 17-абилеб аяталда рехсулеб ккола: «وإن يمسسك الله بضر», Аллагьасила дуеха балагь биччан тамихӀ гьабунани, «فلا كاشف له إلا هو», Аллагьас гурони гьеб борхулар. Лъицаго гьеб борхуларо. Гъоб балагь биччалев чи Аллагьлъидал вукӀев, Аллагьас борхизеги ккеларищ гъоб? Аллагьас борхизе ккола гъоб. Нилъеда ккезе бегьуларо гъоб, дова пуланас, гъува пуланас, дуба пуланаб хӀукуматас, гъозин гъоб борхулеб абун, нилъ бусурбабилъидал ругел. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гъоб балагь Аллагьас борхулеблъи, Суратул АнгӀамалда хъвавухъе: «وإن يمسسك بخير», гьединанго Аллагьасул рахъалдасан лъикӀлъи бугониги, гьеб лъикӀлъиги лъицаго нахъчӀвазе кӀоларила, лъидаго гьеб нахъчӀвазе кӀоларила Аллагьас кьураб жо. «فهو على كل شيء قدير», Аллагь вугила кинабниги жоялда хӀалкӀолев. Гьединанго Суратул Гьудалъул 3-абилеб аят: «وأن استغفروا ربكم», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, «ثم توبوا إليه», нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, «يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى», Аллагьас нужее кьезе бугила лъикӀабщинаб жо, рахӀат кинабго дуниялалъул рукъун нуж ругебгӀан заманаялъ. Ва юъти кулла зи фадлин фадлагьу, жив-жив чиясе жиндир-жиндие Аллагьасул рахъалдасан цӀоб, рахӀматги Аллагьас лъезе буго. Ва ин таваллав, гьанже нуж руссанани, фа инни ахафу гӀалайкум гӀазаба явмин кабир, амма нуж Аллагьасул диналдаса руссанани, Аллагьасе мутӀигӀлъиялдаса руссанани, жив хӀинкъун вугила нужеда къиямасеб къуялъул гӀазаб-гӀакъубаялдасанин абун. Жакъа къуялъ проблема щиб бугеб? Проблема буго нилъеца дин цо час бусун, цо час бусун гьаби. ТӀубараб куцалъ нилъеца дин бусичӀого. Гьелъ нилъеца кидаго абула, иманги бусизе ккола тӀубан, исламги бусизе ккола тӀубан, ихсанги бусизе ккола тӀубан. Гьаб иманалъулги жиндирго школа буго, ашгӀариял, алматуридиял абун агьлу-суннаялъул. Гьаб исламалъулги жиндирго школа буго, машгьураб ункъабго мазгьаб, ихсаналъулги жиндирго школа буго, тарихалъ бачӀараб, ками-камилал гӀадамаз жиб ккураб, кквеялдалъун жал камиллъарал, къватӀире чӀвачӀел, гьеб цадахъ бусун гурунани, нилъее гъоб исламалъ жуги кьелищ? Кьоларелъидалха. Цо чияс машинаялъул ходовой час бусун машинаялъул роль кьелищ? Цо чияс электрооборудование бусун машинаялъ кьелищ? Цо чияс мотор бусун ун машинаялъул роль кьелищ? Нилъеда абулев, ле, дир диналъул вац, дуе гьеб машина абулеб жуялъ букӀине кколеб пайда гьабизе кканани, дуца кинабго цадахъ бусизе кколаб. Гьеб жо бичӀчӀизе ккеларищ, вацал, нилъеда? Хадубехун нилъеда лъазе ккола гьаб умматалде тӀаде рещтӀулещинал балагьал, гьал байбихьана рещтӀизе уммат диналдаса мугъбан руссизе лъугьараб къуялдаса нахъе. Исламияб динги нилъеца гӀадатлъун кквезе байбихьараб заманалъ, нуеца халабе жакъа къуялъ нилъер кинабго рахъ бусаниги, гӀадат гурунани нилъеца диналда рекъун гьабулеб жо бихьизабех, гӀемерисеб нилъ гӀадаталдаса хӀинкъула. Ригьиналъулъ букӀа, чи хвеялъулъ букӀа, цогидаб ишалъулъ букӀа, нилъеда лъазе ккола нилъ Къудс, Къудс, Байтул-Макъдис ахӀдеялъ жо кьолареблъи, доб Байтул-Макъдис нилъее къварагӀанани, нилъ рукӀине ккола тӀоцере доб Байтул-Макъдисалъул бетӀергьан цӀикӀкӀун вукьулевлъун доб рукъалдасаги рукӀиз ккеларищха? СалахӀуддинил Аюб, СалахӀуддинил Аюб, нилъеда лъала кин жив вукӀарав тӀоцеве жиндие Аллагь цӀикӀкӀун вукьулевлъун доб Къудсалдасаги. Жакъа Аллагьасдехунги вуссичӀого, Аллагьги рехсечӀого, Аллагь жиндида лъалеб ракӀги бацӀцӀад гьабичӀого гӀакълуялдалъун Аллагь лъаларевлъидалха, лъалев вукӀаравани Замахшариясда лъала. Жакъа дун Къудс, Къудс абун дун ахӀдеялъ хӀакъикъияб баракаталдеги, хӀакъикъияб асаралдеги вачилищ? Вачуларелъидалха. Гьеб жакъа бусурбабазе лъазе къварагӀаралдасан. СалахӀуддини Аюбица гӀибадат гьабулан, гӀубудият лагълъиги гьабулан. Къад къуялъ жив вукӀулан умматалъе хъулухъ гьабулев, къасе сордуйнагӀан жив вукӀулан Аллагьасда цеве суждаялда чӀун гӀодов. Динго МухӀаммад ФатихӀ батӀалъи гьечӀо, Къастантинополь жинца бусарав МугӀавиятил замания жиб бусизе кӀвечӀев, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизил замания жиб бусизе кӀвечӀев МухӀаммад ФатихӀил замания жиб бусарав. Цинги гъос гъо бусизе бугеб цебесеб къуялъ, гъосда аскӀов вукӀарав, гъосие тарбия кьулес абулеб бу, жив гъов кивде вуго абун балагьизе индал гъов мегӀералъул борхалъуда, жинда суждаялдаги чӀун гӀодилев вихьанила, БетӀалла, дуца жиндие кумек гьабейилан. ГӀодилев вихьанил. Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс абуна, рахӀимагьуллагьас, дозухъила доб Къастантинполиялда дура жанир ругел гӀадамазухъ цӀа речӀчӀулел гӀарадаби рукӀиналъ гӀарадаги гьабунила гъос, дозул хъалаялда дандбитӀун хъалаги банила доб бусизе бигьа букӀине. Гьеб хъала бугила, жакъасел инженеразда бихьизабунани гьез анлъу муцӀалдаса цебе баларин абулила дос лъабго муцӀуда жаниб барахъ. Гьелъ нилъ ругьунлъизе ккола, вацал, Аллагьасдасан къуват бусизе. Нилъ ругьунлъизе ккола, вацал, Аллагьасдехун руссизе. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьанир дура хъварал цӀалразги, гьанир рухьарал лентабазги, нилъеца гӀемер бакӀ бахъулареб. Жакъа къуялде щвезегӀан умматалъ гьабураб щиб бугеб гьеб ахӀи-хӀуралъ? Щибго гьелъ гьабулар. Жакъасеб къуялъ нилъее Аллагьас кутакалдасан кӀудиял ресал кьун руго, нилъее букьанани гьел хӀалтӀизаризе. Нуеца халабе, СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кинаниги шурутӀал лъуна къурайшазул мушрикуназе букьухъе. Нуеца халабе, къурайшазул мушрикуназул рахъалдасан исламги бусун вачӀарав чи дозухъе нахъвуссизавиялде гӀунтӀун капурзабазухъе. Капурзабазухъе. Сунде гӀоло? Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, лъалеб букӀиналъ вахӀиялъул нухалдасан кӀиго суналдасан гъоз гъоб 10 суналъе гьабураб къутӀи хвезабизе букӀиги, цугьунди букӀараб пункталъе гӀоло. Щибе пункт? Аварагасда аскӀор ругел, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀор ругел асхӀабзаби риччазе Маккаялъул гӀадамазухъе зияраталъ гьелгун жура хъуразе. Жакъа къуялъ нилъер чан миллион чи гьечӀев Америкалда, чан миллион чи гьечӀев нилъер Франциялда, чан миллион чи гьечӀев нилъер Англиялда. Нуеца халаде, цинги Евросоюзалда жанив вуго 16 миллион чи, гьев ккола лъабго нухалъ Северный Кавказалдаса цӀикӀкӀарав чи. Англиялда вуго ункъго миллион чи, гӀага-шагарго Северный КавказалдагӀан чи. Германиялда вуго ункъго миллион чи, Америкаялда вуго лъабго миллион чи, Франциялда вуго анлъу миллион чи, анлъу миллион чи. Гьаб кинабго проблема буго гьал нилъ бусурбабаз, нилъ ругеб бакӀалда нилъеца букӀине кколеб исламалъул сурат хӀалтӀизабунгутӀи. Гьеб букӀараб анани, дуниялалъул рукъу цониги чи ислам бусичӀо хутӀилани? Жакъа нилъее рес кьун буго, бокьухъе нилъеца берцинаб куцалъ дол чи исламалдеги ахӀизе, дозие баянги кьезе. 16 миллион Евросоюзала, цинги Англиялда ункъу миллион, Германиялда ункъу, Америкалда лъабго миллионги бащдаб. Гьеб дагьаб къадар гьечӀеблъидалха. Дагьаб къадар гьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар, вацал. Жакъа нилъеца нилъеда тӀадаб гьабунани, Аллагьас нилъедаса гьаб кинабго балагь борхула. Нилъ агьлулъун гьарураб исламияб дин нилъеца вуги хӀалтӀизабунани, руали каказдеги хьвадичӀого, митингазе рахъан Аллагьу акбарин ахӀдана, какалцин раларев чангуяв, гъол щиб кьелеб гъолъ? Неца цо тухтерасда абулев, битӀун бицейин, больница бахъ, чан чиясин как балеб? Дов лъикӀав, иманги динги бугевас дос абуна, абизе кӀолеб жав ращдаз баларин абун. Гьанже нуеца халабе, жакъа Аллагьасе букӀине кколеб хӀакъги кьечӀого, мадугьалги вуго телевизоралъухъ балагьун гӀудилав, дунги гӀудил абун гӀударав асул гӀуди кибе щвелеб, Аллагьас тӀалъураб къуйщияб какги бачӀого? Кибе щвел асул гъоб гӀудих? Гьелъ доб нилъеда лъазе ккола, вацал, доб гӀатӀифа, чувстваби киназулго рукӀула дохъ. Нижгин доб къварилъи бихьараб маха гӀудулел нижго нижедаго ругема. Нижедагин доб квеш бихьулеб. Гьанже гӀудунин, квеш бихьунин абун жо бичулароха, бичулеб нух букӀинарищ гъолъие? Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола гьаб проблемаби кида лъугьине байбихьарал. Гьал проблемаби лъугьине байбихьана ГӀусманиюназул халифаталъул ахиралда. Авалалда рукӀаразул вара, такъва ахирас ккунгутӀи. Авалалда кинал рукӀарал? Авалалда рукӀана ГӀусман Орту гӀадинасел. Цинги «Аль-фикру вал къалб» абулеб тӀехьалда МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас хъвалеб бугеб, дов ГӀусман Ортуйила жив витӀидал, гьубуллъухъ вугема кьижизе цо рукъуве жаниве, бетӀер хагъав ГӀусманиюназул, досда къадалда бараб Къуръан бихьанила таргьида жаниб. СурдуйнагӀан гьев чи кьижичӀила гьеб Къуръан бугеб рукъу жанив, эбелалда цебе лъимер гӀадин цеве чӀун гуруго. Гьединаб варагӀ-такъваялда ругемаха ГӀусманиюназул давла халалъана чанго нусго санабаз. Ахиралда жал диналъе чучлъараб заманаялъ байбихьана Аллагьас тӀаде гӀадамал тӀамизе. Ще, нилъ Къуръаналъул аяталда нахърилълъинчӀемаха. Щиб гьеб аят? «Ва ин тасбиру», нужеца сабруги гьабунани, «ва таттакъу», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, «ла ядуррукум кайдугьум шайъа», гьезул макру-хӀилаялъ нужее щибго гьабизе гьечӀо. Нилъеца сабруги гьабичӀемахалъ, вацал, чанги гӀисин лъималаз кколел кӀалал чӀехӀиязги кквечӀемахалъ, къуй щуябго балеб какилъ тасамухӀлъиги гьабурамахалъ, «ХӀайя гӀала салат» абун какидеги рачӀичӀемахалъ, Аллагьас дол тӀамиларищ нилъее макру-хӀилаби гьаризе? ТӀамулелъидалха, гьебго жо ккана Палестиналъулги. Гьебго жо ккана гъозулги. Гьеб хъвадулев Юсуф Набгьания «Шавагьидул хӀакъалда», жив Палестиналда вугеб махалъ, лъабго чи гуни как базе вачӀулароанил. ГӀабдуллагь Талиди абун Магърибалъул гӀалимчи вуго, гъос тӀехьалда хъвалеб гьадинаб къиса. 1937-абилеб суна жугьутӀас ккуна бусурбабазул ракьал. Цебесеб суна жив хӀежалде арав чи, гъос хъвадулев ву, жинца къасд гьабунила Иорданиялде щвезе, Сириялде щвезе, Иракъалде щвезе, Палестиналде щвезе. Жодор кӀиго автобус цӀурал чи рукӀанила, кӀиго автобус, 60 гӀадинасев чи. Гьев 60 гӀадинасев чиясул лъабго чи гуни как балев вукӀичӀила. Живги, цоги суннитавги, цо шигӀитавги, лъабго чи. Автобус чӀанщинаб бакӀалда гӀадамал рутуланила кваназеги хъалияби рухӀизеги. Жив щванила хадув Байтул-Макъдисале. Байтул-Макъдисалъул азбаралда бугоанила гӀаракъи бичулеб. Гъос хъвалеб жо бугеб. ГӀаракъи бичулеб. Жинца абунил Аллагьас гьал чи гьадин туларин. Аллагьас гьал чи гьадин туларин. Нахъасеб суналъ, 1937-абилеб суналъ, тӀаде кӀанцӀизеги кӀанцӀун гъоз рахъанила сорухъ бугеб бакӀал. Аллагьас Къуръаналда абулевха: «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь», нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъадан. Аллагь нилъер квер бакъиялде хӀажатав чи гур вугев. Нужеца Аллагьасул дин ккунани, Аллагьас нужее кумек гьабил. Нилъеца Аллагьасул дин кквечӀунани, вацал, букӀине кколеб куцалъ. Фитнаги бугунани, фасалъиги бугунани, дагӀба-къецги бугунани, диналдехун кӀварги гьечӀунани, гӀелмиял мажлисазеги рачӀулел гьечӀунани, «ХӀайя гӀала салат» абидал какие жавабги гьабулел гьечӀунани, гьанже нуеца бицеха, щалха Аллагьас дида гьаде тӀамилеб, я нужеда гьаде тӀамилеб, щал тӀамилеб? Бадруялда гӀад малаикзаби рещтӀила, уйи? Я. Гьеб букӀуларелъидалха. Гьеб жо букӀуларо, вацалха, гьеб букӀулеб жо гуро бугебха. Дов аварагасул заманиялъги рукӀарал дов ягьудиялха. АсхӀабзаб заманиялъги рукӀарал дов, ГӀумар асхӀаб заманиялъги рукӀарал дов, ГӀусман асхӀаб заманиялъги рукӀарал дов. Гьанже чиясул къаркъалаялъул иммунитет хвараб махалъ, дов чи лъугьула дагьаб гӀаги жоялъ унтизавулелъул. Нилъерги гъо магӀнавияб, динияб, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул иммунитет тӀагӀараб махалъ, доб къуват гьабизе нилъер щибго чӀаголъиги гьечӀеб заманиялъ, кӀварги гьечӀеб заманиялъ, нилъее щибха къваригӀар? Нуца халаб, мисал бачила нужех. ХӀежалъул заманиялъ Хасавюрталда лъикӀ хӀежалъул ишги лъалев диналъул вацас чанго суналъ руководительлъиги гьабурав, хӀежалъул дарсал кьулел рукӀана, хӀежалде инегӀан цебе анкьида жаниб цо дарс. Цо къуялъ гъосул дарсида анлъу чи вугван. Нецц абун, гьав анлъу чи гуни исана Хасавюрталдаса хӀежал ине гьечӀовищин, аскӀов вукӀарас абун, гъов анлъасулги ункъуяв ине гьечӀев вугила. Я, вацал, гьедин бегьилищха, вацал? Гьанже телевизоралъухъ балагьана, Ал-Жазираялъухъ балагьана, дуве балагьана, дура лъимали гьалихьана, гьанже Аллагьу акбар, див вагъизейин къваран, де щибго гьабуларо дуца. ХӀайя гӀала салат абураб маха, сурду кӀудияб маха, бугули какдаса руали какде гьанже 10 гӀадинасеб сагӀат бу. 10 сагӀаталъ бусадаги вегун, Аллагьасул какие ахӀи гьабуларев мун дуниял рагӀалде щулеве? Я, кидавцин щулар. Щваниги дуба бугеб гъаниматги бакӀарун, дуваса лъутун ватул я Америка, я Англия, я цогидал рахъалихъ. Дуваса щвараб жоги босун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ибну Халдуница хъвалелдасан ккола тӀоцебе хӀукуматал риххиялъе байбихьилъулила шагьват-лаззатазда хадуб ине лъугьараб заманалъ. Нилъ улелъидалха, ниж рукӀана Дамаскалдах. Дамаскалда буго Масжиду Амави абун кӀудияб масжид. Гьеб масжидалъул кьет цун букӀана кальяни. Кальяни, дов цо шланги босун цӀункӀулеб жух. МахӀала босун букӀулан. Дов масжидалда жаниб ЯхӀя гӀалайгьиссаламасул бетӀергих. Дов масжидалда жаниб. Къасиюн абулеб мегӀер букӀана. Рузман сурдуялъ, хирияб сурдуха гӀибадат гьабизе лъикӀаб. Рузман къудозул выходной букӀи халабун, руччабиги лъималги цадахъ рукӀулан Къасиюн мегӀералда тӀад. Сузуки абулеб гьитӀинаб машиналда къайиги лъун, хъизама цадахъ хъалияби рухӀулел, аргилаби, махӀала босун букӀулан гьеб. МахӀала босун букӀулан гьеб. Чанги Африкалдаса рачӀарал лъимал рукӀана дура мутагӀилзабилъун, рукъур ине рес гьечӀеб, гӀарац гьечӀеб, щуго-анлъу суна дура чӀарал хъизамал ругел чи, ине рес гьечӀогоха. Гьеб куцалъ букӀун. БитӀараб буго, балагьи жуялъухъ кӀиго куцалъ букӀула, вацал. Цо букӀула сабаб халабун. Сабаб халабун. Сабаб халабун балагьарав чи гуккула. Гуккула. Гьелъ гъол гӀемерисел гӀалимзаби гуккарал рукӀула, жал мусаббибул асбабасде балагьичӀого загьиралде балагьарал. ГӀемерисел гӀалимзаби. Дол мусаббибул асбаб, дол сабабал сабабаллъун гьарурав Аллагь вихьула, рекӀел басираталъул канлъи Аллагьас кьурал чагӀаз. Дов цин, дов жиндие фитналъун ккарав чиясде ццин бахъизегӀан, дов вуртула жинда жанир ругел мунагьал ралагьизе, Аллагьас дов тӀаде тӀамиялъе сабаб щиб ккараб амха. Гьел цо кӀудиял вализабасан чияс хъвалеб бу, жинда рукъу бугеб хӀайваналъухъ балагьун, чӀужуялъухъ балагьун лъалила жив Аллагьасе гӀасилъиги гӀасилъунгутӀиги. Жив Аллагьасе гӀасилъарама, Аллагьас гъоб хӀайванал жиндие мутӀигӀ гьарилищила? Гьарилищ Аллагьас? Гьаруларелъидалха. Гьелъ нилъееги жакъа бусурбабазе къварагӀун буго нилъ рекӀел басираталъ мусаббибул асбаб, асбабал асбабаллъун гьарурав Аллагьасухъ балагьизе. Гъоб лъазе ккани чи вукӀизе ккола дагьабгӀаги духовный бичӀчӀи бугев. Нуца халабе, Сириялъул вопросалда гӀалимзаби кӀийиде рикьан. ЧӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабиха. Цо тайпа гӀалимзаби духовный рахъалъул бичӀчӀиги бугел. Аллагьас жундуе цо рекӀел басираталъул магӀнавияб вкусги кьурал. Цо гӀалимзаби жакъа къоялъ Дамаскалда жанир ругел. Цоги гӀалимзаби рукӀана чанго батӀаял томал хъваниги жодоца халкъ питнаялдеги ахӀулеб бугеб, хӀукумат биххиялдеги ахӀулеб бугеб, цинги цоги-цоги хӀукуматалда жаниб фитнаялде ахӀулеб бугеб. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь жив вукӀана ле гӀадамал гьеб питнаялъул муцӀа бугила рагьанани къазе кӀолареб, гьеб жо рагьугейин ахӀделеб. Гьелъул гӀаксалда Юсуфул Къарзавияс БутӀиясул би хӀалал абун, чӀвазе хӀукму кьун букӀан. Гурищха? Гьединго ГӀали Сабунияс, чанго том хъварав чи вуго, гьанже мунагьал чураги арал чи руго. Нилъеца квешаб дугӀа гьабилар. Гьединго гъосги дунья батанщинаб жо рикӀкӀулан БутӀиясда тӀаде, рахӀимагьуллагьас тӀаде. Амма БутӀиясда гӀадинан гъозда дуниялалъул хӀакъикъатги, гьаб общий лъугьулеб бичӀчӀиялъулги щибго лъаларо. Гьелъ Къарзавий жив гьетӀана ихванал абун доба рахъалихъ. Къарзавий вукӀанщинаб бакӀалда питна гуреб жоги дида бихьичӀо. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, жинца жиндир гӀумруялда жаниб кинабго гӀумру дагӀваталъеги кьуна, хулеб маха бихьинчи гӀадин хвезеги хвана, 50 чиги цадахъ. 50 чиги цадахъ мутагӀалим, 50 чиябги рузман сордиялъ. Гъовги хвана. Гъовги хвана. Кинасулха ахир битӀараб? 50 чи жинца дагӀваталъул дарсги течӀо, рагъул майдан бугониги, жив чӀвалевлъи лъалеб бугониги. ЧӀвалевлъи лъалеб бугониги, хӀакъикъаталда жиндир цӀарги нахъе хутӀана. Жиндир цӀарги нахъе хутӀана. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. 17-абилеб сон Дагъистан бусех, Дагъистаналъул гӀалимзаби кӀийиде рикьана. КӀийиде рикьана. Нажмудин гьаб рахъалда, Узун-ХӀажияв гьаб рахъалда, цо рахъалда, гьаб рахъалда рукӀана ХӀасан устар къуддиса сирругьу, цогидал, жакъагицин цогидаб течениялъул гӀадамаз абула, долила цинги дол большевикалго рукӀанинаб. Я ХӀасан устарасе, я Сайфулла Къадиясе къварагӀарал чи я большевикал рукӀичӀо, я меньшевикал рукӀичӀо. Жодода лъалеб букӀана тӀаде бачӀулеб балагь, Нажмудинги, Нажмудин гӀадинасев, Узун-ХӀажиявги гӀадинасел бечедал гӀадамаз жодор заманиялъ мискинзабазул хӀакъи кьечӀого, дол мискинзаби ракъизеги гьарун, къечезеги гьарун, Аллагьас тӀаде тӀамулеб балагь букӀин жал дандечӀун бажарулареб. Гьел жодоца абулеб букӀана, гьаб балагь бугила нилъеда нахъчӀвазе кӀолареб балагь, рачӀайила берцинаб сияса хӀалтӀизабун, цо берцинго нухда тӀамиз. Гурищха? Нухда тӀамиз. А щибха ккараб? Щиб ккараб ахиралда? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, диналъе пайда лъиласул ккараб? Умматалъе пайда лъил ккараб? Лъил ккараб? Гьеб бичӀчӀизе къварагӀун жакъасеб къуялъ нилъеда, жакъасеб къуялъ нилъеда. Мисал бачулеб буго нужех, мисал бачулеб буго нужее. Цо рехъен буго, рехъен буго. Нужер Кизляралда хъутаби рукӀулелъидал, гьанже дун вачӀине вуго цо рехъал къайи бугеб бакӀалде. Бокьараб рехъадул гьваби рукӀула, рехъен цӀунизе ругел рукӀиз ккеларищха? Гьанже дун доб къавуда тӀаде улаго, дол гьваби рачӀинарищ дида тӀаде? Гьанже дун лъугьулев вуго цо гьведул рачӀцӀазе, долъулъ къацандизе, цоги гьведул гӀинцӀазе, долъулъ вагъизе лъугьулев дун. Гьеб жо гӀакълу кколебе? Кколеб жо гӀакълу? Дица щибха гьабизе кколеб? Дица гьабизе ккола доб къавул бетӀергьан, дов вихьулев дида чадрини жанив: «Ле ГӀали, ле ГӀумар, ле АхӀмад, ле МухӀаммад, гьал гьвабазда чӀайинаби». Атасин гурищ абулеб гъовха? ЧӀайинаби гьал гьвабазда. Дегъал гьвабигун къацандилев, дагӀбадилев вукӀиялдаса дол къавул бетӀергьанасдаги ахӀун дос абураб цо рагӀи лъикӀечӀищ? Я, нужер кин бакӀилеб? Хвабигун къацандулев гьаниса кисай бихъун буго, асул дубаса гурде бихъун буго, гьаниса бида чвахталев вуго. Гьелдасаги лъикӀаб гьечӀищ къавул бетӀергьанасде ахӀи? Лъицаха нилъ гьукъун ругел Аллагьасде ахӀдезе радакье рахъун? Лъица нилъ гьукъун ругел цохӀо Палестиналъе дугӀа гьабизе ракӀарун гуроха, умматалъего дугӀа гьабизе. Жиб-жиб рогьалил какда рукӀизе лъица гьукъун бугеб? Цониги чи вукӀулан ОМОНалъул чӀаруха? ВукӀуларелъидалха. Гьукъараб заман нижеда бихьана, Хасавюрталда тӀаде участковый кӀанцӀун лъутулев вугев замах. Жакъа нилъер щибго гӀузру гьечӀо, вацал. Гьаб гӀузру гьечӀо нилъер. Бокьараб гӀараб улкаялдасаги рес буго жакъа Дагъистанда дин гьабизе. Дун гьеб бихьарав чи вуго. Дун гьеб бихьарав чи вуго. Бокьараб гӀараб хӀукуматалдаса нилъер рес буго. Нилъецаго гьабунгутӀи гуронаниха. Доб заман бихьарал чиги руго, лъагӀалда жан цо нухагуни къватӀир риччадул рукӀичӀеб мутагӀиллъун ругеб мах. Жакъа букьараб условие буго мутагӀилзабаз. Букьараб условие буго машгитала жаниб, нилъ лъицаго гьукъун гьечӀо. Лъицаго гьукъун гьечӀо. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ гьазеги, гьединанго къварагӀаралдасанги. Къварагӏаралдасанги. Жакъа къуялъ умматалда тӀаде бачӀараб жо ккола вагьан. Вагьанха, вагьан щиб жо кколеб? ЗагӀиплъи. ГӀемерал руго миллиардалдаса арал, амма къуват гьечӀел руго. Щай къуват гьечӀел ругел? Щайгурелъидал нилъее диналдасаги дуниял цӀикӀкӀун букӀиялъ. Дин ккула квен, дуниял ккула дару, хӀажат бихьун гьабулеб жо. Нилъеца гъоб дин сверизабуна даруялде, гӀидалъул къуялъ гуни машгиталде вачӀуларо, рузман къуялъ гуни машгиталде вачӀуларо, давление бахани гуни гьекъулареб даруха, бетӀер унтани гуни гьекъулареб дару, чехь унтани гуни гьекъулареб дару. Нилъеца гъоб дин ккуна дару гӀадинан, лъагӀалда жан цо-цо гьуркьу-гьуркьу хӀалтӀизабун тулеб, гъоб дуниял ккуна нилъеца квен гӀадинан. Гьанже цо чияс аналгиназул гъадару гьекъулеб бугунани, чурпаги абун, аллергия бачӀого хутӀили гъосдаде? Отравить гьавичӀого хутӀили гъо? ХутӀуларелъидалха. Гьел жакъасеб къуялъ умматалде тӀаде бараб жо гьеб буго, вацалха. Умматалде тӀаде бараб жо гьеб буго. Нилъ гьелда данде цинги рагъизеги ккола. Гьелда данде рагъизе кканани щиб къварагӀулеб? Духовный къуват къварагӀула гьелда данде. Наркоманас наркотик тезе кканиги, гӀаракъи гьекъулес гӀаракъи тезе кканиги, квеш хьвадулес квешлъи тезе кканиги, чиясе къварагӀула жиндир рекӀел бацӀцӀалъи, духовный ирада. ГьечӀони гъов вукӀула наркоманасул мисалалда шагьватаз мехтарав, анашаялъ кепа гӀуркьалда вугев дуниялалъул, бусадаса тӀаде вахъизе къварагӀун бугев, амма кӀоларев вахъизе. Парализовать гьабураб черхалъул мисалалда, чӀаголъи букӀи гурунани загьирияб щибго жиндир хӀаракат, движение гьечӀеб. Жакъа умматалде ккараб унти гьеб буго. Ще, диналъул тушбабаз тӀуцебесеб эргеялда бусулеб духовный рацӀцӀалъиялде рагъбай. Жододалъан гьагъаб духовный рахъалъулъ жодода кӀванани, бусурбабазулъе загӀиплъи лъугьинабизе, жодода кӀулеблъи гъозда тӀад бигьаго кверщел батизе, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамазда хъвавухъе: «Ал-агӀмалу, гӀамалал, суварун къаиматун, гӀамалал ругила суратал, жакъа нилъерха движение бигьа догъоб, ва арвахӀугьа, гьелъул рухӀ, вужуду сиррил ихласи фия, гьелда жаниб хӀакъикъияб ихлас букӀиб ракӀбацӀцӀалъи». Ихлас кидаха букӀулеб? Ибну ХӀажар цӀалун ихлас щулеби? ХӀамидия цӀалун ихлас щулеби? ГӀаксалда бугъалъун лъугьине вуго, вачӀа цо пикъияб бахӀс гьабизе. Гурищха? Гьеб щуларо. Ихлас щула чиясе, хӀакъикъаталда Аллагьги гӀемерав рехсун, аварагасда салатги гӀемераб битӀун, радал бакъанида хвел-хубалъул пикруги гьабун, жиндирго гӀудубигӀанлъиги инжитлъиги жиндихъаго ккараб мунагь-хатӀаялда Аллагьасда цеве хӀелизеги хӀелун, инсана жиндиего радал бакъанида зарядка бусараб махалъ, нилъеца дов телефон чӀвалев гӀадин зарядкаялда. Гурищха? Аккумуляторалъулги зарядка лъугӀула, мех-мехалъ доб аккумуляторги ине ккола зарядка гьабизе. Кидарищха? Аккумуляторги ине ккола зарядка гьабизе. Цо чи вукӀула хасда дов зарядка гьабулев. БукӀара цӀалъе досда. БукӀани цӀулавусда цӀалъе досда. БукӀаниги цинги ха букӀара цӀалъе, муршид цӀалъе досда. Ине ккеларищха зарядка гьаризе? Гьеб буго, вацал, нилъеда лъалеб жо. Гьедин зарядить гьаризе улан чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби. Имаму Навави вукӀа, ал-Имаму Гъазали вукӀа, Закариял Ансари вукӀа, Ибну ГӀабидин вукӀа, гьеце цогидал вукӀа чӀехӀиял гӀалимзаби, гъодин аразда баракатги лъуна, гӀумруялдаги лъуна, гӀелмуялдаги лъуна. Гъозул яшав батӀаябги букӀул. Дица гъо бицараб махалъ, гьанисебе дуго цо диналъул вацас абун дида, Лъабго фазаги къварагӀунинха, цо дагьаб зарядкаги букӀиз ккунин жинца 25 минуталъ Къуръан цӀалулеб къуялъ. Ниж релъанхъана гъосдадха. 25 минут щиб мукӀулеб, нижер херей кӀудуца муракъаби лъугӀарай, шазилиялъулцин нус-нус гьабунин радал бакъанида, гурищха? Хадуб накъшубандиялъул истигъфар салаталъул 500-нус гьабулин. Хадуб цинги гъой кӀудуца радал бакъанида хвел-хубалъул пикру гьабулин. ЛъикӀал чагӀи аскӀор ругел гӀадинан букьани цӀар тегъолда рабит абун, цӀар тегъолда букьани магӀарулалъ бухьен абун, цӀар тегъолда букьани даргина связь кин абулеб? ЧӀан гьеб цӀар тегъо бацӀаруз бараб щив вукӀина? Гъоб гьабулин. Хадуб цинги гъой кӀудуца Аллагь, Аллагь, Аллагь абун бачулин, жиб-жиб лагаялъ. Хадуб цинги черхалъго Аллагь, Аллагь, щибго жо биччачӀого. Хадуб гъой кӀудиялъ кӀудуца 100000-гоха цингиха зикру бачулин, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь, магӀнаги халабун, хиял кинаб халабун. РагӀун хадуб гъой кӀудуца аза-азар ла илагьа иллаллагь жиб-жиб къуялъ бачулин гъой кӀудуца, хадуб гъой кӀудуца аварагасда цейги гӀадин хиял гьабун, гъой кӀудуца анкьго батӀияб куцалъ цо муракъабилан жалкӀун гъол гьарулин. КӀаратӀаса вукӀарав вуго Азанил ХӀажи абун чи, къукъаб черхалъул дос сагӀаталъе цо-цо муракъаби гьарулан. Анкьго сагӀаталъ чи гӀодучӀеха. Анкьго сагӀат. Хадуй гъой нижер кӀудуцайин абун неца гъосдаха. Далаилул хайрат цӀалулин, салатазул цӀураб. Далаилул хайратги Жазулияс жиб хъвараб, жив гӀалахалда вугев заманиялъ гъуялъуса лъим бусизе къварагӀидал, гъоб лъим бусулеб жоги батичӀого гъов ула цо цинги чадир бугеб бакӀалда. Дуя цо чӀужугӀаданалда абула, гел гьечӀебищила, гъоб бусизе къватӀибе. Гъолъ абула, гьеб бажаруларев чийищила мунин абун. Гъуялда аскӀовеги ячӀун хӀацӀцӀутула гъолъ гъубе, гъоб гъуй цӀун, цӀун, цӀун тӀаса чваханила, ас абулев гъол дуй гьаб киса щварабилан. Гъолъ абула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гӀемер салат битӀия щванилан. Цинги гъос ният гьабула, жиндие Аллагьасила гӀумру кьунани, кинаниги лъалещина салаталги ракӀарун цо тӀехь хъвалаанин абун. Гьедин хъвараб жо далаилу хайратха. Шамалъул гӀалимзабаз абулан, чи унтаниги жо гьабуниги, Шамалъул гӀалимзабазул гӀадат букӀанила бикь-бикьун цо къоялъ киназго цӀалулеб дов чи сахлъиялъул мурадалха. Гьанже гъой кӀудуца далаилу хайрат цӀалула. Хадув гъой кӀудуца цинги Нававиясул хӀизбу, Салату Машишият, гьединго Мулла ГӀали Къариясул хӀизбу АгӀзам, гьеб жо гьабула кӀудуцах. Гьей кӀуду бергьилари, 25 минуталъ Къуръан цӀалулесдасаги бергьиларила. Я. Дур мазгьаб щибин абидал дос дида абуна, цевегӀан вачӀуна жив ихваназул чи вугинав. Нилъ ах кколаро, Шамил? Я, дунги мунги вац вуголъидалха. Хасса партия гӀуцӀизе кколев кӀиясго? Я. Кколарелъидалха. Гьелъ ислам хӀалтӀизабизе бегьуларо политикаялъ. Ислам политикаялъе хӀалтӀизабиги, исламалдалъун сияса гьабиги кӀиго батӀияб жо буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, халкъалда гьоркьоб сияса гьабун, амма дин политикаялъе хӀалтӀизабичӀо. КӀиго жолда гьоркьоб батӀалъи букӀинари? Гьелъ нилъеда бихьула, хӀакъикъиял устарзабаз жодоца гьабулеб жо гьабула, жодоца дин хӀалтӀизабун гуро бугеб, диналдалъун жодоца гьабун. Гьелъ нилъеда бихьула гъозул иш коммунистал заманиялъги цебе ана, жакъаги цебе ула, инеги буго. Инеги буго. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.